مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. Pelungguh tiang saq hadir mangkin niki adalah penerima daripada warisan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu ketika, Abi Hurairah sedang jalan-jalan di pasar, kelampaq-lampaq kedai-kedai leq peken leq Madinah. Tiba-tiba beliau mengatakan kepada seluruh penghuni pasar, "يا أهل السوق," bahasa beliau. "Eh, dengan saq araq leq peken. Selapuq saq araq leq peken. Side pade ni dengan lemah doang," bahasa. "Side pade ni dengan lemah selapuq." Bingung dengan saq leq peken. "Yan kembe Abu Hurairah paran ite lemah? Mun taon nyingke temungguq macem ruen barang mut pikul, lemah unin paran." "Ya Abu Hurairah, eh Abu Hurairah, kembeq emparan ke lemah? Ndem serioq menone aku nyike pade mungguq aneh ruen nike lueq masyarakat. Sanden kasaq jari kasaq. Emparan ite pade lemah," base nanen base tiang pelungguh. Bejawab Abu Hurairah, "Mbe takan ndeq paran pade lemah? Nabi to nyiken bagi warisa. Side pade ti taoq," base. Nabi nyiken purah bin purah dengan warisan itu. "وأنتم هاهنا," dan kalian berada di sini. Iya, paran lemah. Mbe toq Nabi nyike bagi warisan, to masjid, base Abu Hurairah. Eh, pelai selapuq leq peken niki. Bih, sinadeq barang. Aruan te Nabi nyiken bagi warisan. Dateng leq masjid, ternyata mun dait dengan nyike men ngentek, gen zikir. Araq saq nyike meniwal tan bahalakoh Nabi nyike ceramah. Nabi nyike pengajian. Terus ada yang megang Al-Quran, sedang baca Quran. Mun jajah tuan ni si Abu Hurairah. Mbe Nabi ndeq araq bagi warisan dengan nyike ngentek-ngentek beno. Kumpul-kumpul mu araq sekeq nyike tokol atasan taoq. Ampure atasan taoq keniki mituan nggih. Akhir tulak Abu Hurairah to peken ton ngantih ni, wah yakin tanaq bih tulak bareh malik ni lapun masuk. Nganti be beliau to tengaq peken. Ane ndeq kenaq uning ku ni, be begerubus tulak. Berembe, base Abu Hurairah. Araq mauq, maraq daitem. Eh, Abu Hurairah kejogang, maraq mom gelut-gelut ku ni. Yuk gelut berembe. Mbe naraq Nabi nyike bagi warisan tu. Dengan nyike ngentek betu. Amun jajah-jajah keni Abu Hurairah. Napi base Abu Hurairah? Iya, pade paran, pade lemah. Eh, Warisan saq tebagi siq Nabi nu ndeqn kepeng, ndeqn dinar, ndeqn dirham. Laguq warisan saq tetinggalang adalah ilmu, pengajian saq tengiring bait, saq teterima. Ini adalah warisan baginda Rasulullah. Mun papahan pada warisan Nabi, jaq ndeqn pada demen. Mun warisan dengan toaq jaq ndeqman tebacaan talqin doang wah taq iur. Ini nekan. Ni tulen ni warisan Nabi ni ilmu. Iya gen, tesampean siq ulama, beleq laloq pahale dengan ngaji. Edaq kacen pade. Tokoq lem sendaq julusuka sa'atan. Melinggih sa'ah sejam. Tengaji sampai ise nani mu tengkah. Ngaji sejam. Melinggih sejam leq majelis ilmu lebih bagus, lebih utama, lebih solah daripada sembahyang sunat siu rakaat. Han. Coba sehadir niki araq wah sembahyang sunat 1000 rakaat. Pret. Ojek maq tau. Yo tiang mendeq tau. Dendeq nak 1000 rakaat, 23 rakaat doang masih mikir, Pak. Terawih. Papah malam pertama doang tuan padet. Malam-malam karing menjelang-menjelang 10 terakhir nu, karing telu sap. Daya menak tutuq-tutuq karing sesap. Sapri doang masih. Saprudin telah, Sapi'i telah. Embe Saprudin. Ampura Saprudin. Oh, beliau jaq sap selalu berada di sap terdepan. Sap awal. Nah, ini. Melinggih sendaq, Pak. Paham ndeq paham, meno. Ngerti ndeq ngerti. Bedengah ndeq bedengah, amalang ndeq amalang. Membe tedaq dait pahale dengan ngaji sampai sembahyang sunat 1000 rakaat. Am lekaq be jengku maq sembahyang sunat 1000 rakaat. Mun teterimaq malik. Maka masya Allah ngaji. Melinggih sendaq leq majelis ilmu taman surga, pengunjung surga, kebon surga, lebih utama daripada jenguk dengan sakit siu kali. Mbe lintaq boyaq dengan sakit leq ampenan sampai 1000 kali. Dua kali doang wah ngerumun. Bih kepengku ni. Selapuq nu jauq lasing, jeruk, anggur. Lamun terlalu ngaji ndaraq modal, Bapak. Paling kepeng 2000 jauq tempung kotak amal. Tetun. Oh. Subhanallah. Padahal nu bedoe kepeng 100 kan? Bedoe mendeq? Laguq ndeq jauq. Lamun jauq kepeng jok pengajian, pengajian 100 jok kebeli, keberatan. Coba jok ke mall jauq kepeng 100, araq bau. Nah, ini kita. Makanya kenapa orang meninggal dunia itu, Ibu? Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Eh, Neneq Kaji, lamun bau tunde ajal kesiaq sesaat, tunde ajal kesiaq, ya Allah, sendaq doang, seberaq doang, ya Allah. Petulak kesendaq, ya Allah. Irupang kesendaq, ya Allah. Fa asaddaqa. Ek besedekah pun ini. Kembeqn samun nendeng sedekah, kembeqn ndeq lalo haji. Ya Allah, ande maq ican ketulak malik jok baun dunia, ya Allah. Ak lalo haji telu kali. Ndeq naraq. Lamun mabek sesaat irup sendaq, ya Allah, yak lalo umrah 11 kali. Naraq. Yak puase bilang jelo, ndeq naraq. Yak sembahyang semalam-malam, ndeq naraq. Tapi kenapa yang disebut fa asaddaqa? Pacu bersedekah. Ternyata basen ulama, karena sedekah niki leq dalam kubur paling mun butuh siq dengan mati dan paling beleq balesan leq dalam kubur, Pak. Anu. Laguq ie toq teberat ite. Nani muka besedekah dong ngebih kepeng ku. Kenapa sedekah yang diutamakan, yang dia sebut? Ndeq sebut haji, ndeq sebut sembahyang, ndeq sebut tahajud, ndeq sebut duha, ndeq sebut puasa, ndeq sebut umrah. Karena sedekah itu, Pak. Lamun haji, at sebut pas em gaweq haji doang, atau mauq pahala. Oleq em sai abeng, temalik. Sembahyang, pas sembahyang doang, tot mauq pahala. Inggas sembahyang, sai abeng te. Puasa, pas puasa doang, inggas puasa, sai calet te. Tapi kalau sedekah, wah, milu betulung tu madrasah tu bali, dua sak semen. Milu tecor. Dakaq menjadi kembang laos di dalam kubur. Rabuk jepun di dalam kubur sampai jelo kiamat ngelek, Pak. Ndeq putus-putus pahala. Makanya dia lebih memilih fa'asaddaqa, sedekah. Ragun. Dia menak sukul. Nah, ini. Melinggih sejam leq majelis ilmu lebih utama daripada menyaksikan jenazah, salat jenazah 1000 kali. Kan, mbe toq dengan mati leq ampenan sampai 1000 limaq lalo sembahyang. Ndaraq, Pak. Sekeq due doang mati batur. Ah, uni nah. Anin lalo sembahyang jari wah siq datoqan baruq uni ni. Wa min qiraatil Qur'an ya Rasulullah, basen sahabat beketuan. Wah saq beleqan pahale dengan sembahyang sunat 1000 rakaat, beleqan pahale dengan jenguk dengan sakit siu kali, boyaq beleqan pahale dengan saksian jenazah, sembahyang jenazah siu kali. Nunasang ya Rasulullah, mbe beleqan pahale siq dengan tukul bace Qur'an ndeq sugul-sugul balen? Tejawab siq Nabi, "Hal tanfa'ul Qur'an illa bil ilmi?" Apakah araq manfaat lamun ndeq kadu ilmu? Araq kenen Al-Qur'an lamun ndeq kadu ilmu? Ndeq naraq. Maka justru dengan wajibnya menuntut ilmu, lebih-lebih ilmu yang wajib kita tuntut, ilmul hal, ilmu yang berkaitan dengan keadaan kita yang setiap hari. Sembahyang, mandi junub. Tao mandi junub, inaq? Cek. Pengalaman, jelas. Mandi junub masih araq care, ndeq sekedar sebuq-sebuq diriq. Mandi mbe meren pencok ruen naem, laguq ndeq ni aturan, ya. Ini, Pak. Wudu, haji. Makanya penting. Maka mangkin tebesyukur juluq nggih. Alhamdulillah. Tebeselawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jam pire wah? Angkaq tiang ketuane jam. Pure terlambat nggih. Nah, mobil saq kadu niki pokok entau pelai. Aran jaq tebalaq tebaruq. Mun bau jaq pickup kadu base nun. Nggih. Mobil-mobil saq terbuka, pickup, mobil bontong. Araq ie tebeng pelang muni. Memakaq-makaqan, tie wah jauq aneh muni ke, subhanallah. Ngebut jaq lekaq giling ni dapan. Lantung-lantung ngebah kena nyabung. Ie jauq ke baruq niki, muq jarin. Ndeq jauq mobil, kan, menaq mobil pire neq lepat-lapat taliq bypass tie. Nah, ini nggih terlambat tiang ampure. Kemelet kesairing sembahyang magrib leq niki laguq ndeqn bau. Karena tiang baruq selesai asar pengajian ke juluq niki leq Bondir. Deket Penujak tok ngaji baruq inggas asar. Mau demi enggak sembahyang ngaji, mau ngebut dia melet sembahyang niki, berencana engkuah niki tokaq sembahyang. Tetapi Allah berkata lain, "Al-insanu bit-tafkir, wallah bit-tadbir." Manusia hanya bisa berencana, tetapi Allah yang menentukan. Nggih, at ngaji beh. Ngaji. Bu, sampai jam pira ente ngaji? Sampai jam, sampai Isya, nggih, nu ngebang Isya. Bareh menah ngebang Isya, kita berazam untuk sholat di awal waktu. Nggih. Bareh, dia menah ngebang Isya, betul-betul lah seberaq, terjawab azan. Kemudian kita berazam, berniat untuk sholat Isya. Kembeq naput perlu maraq niki, Bapak? Buat temati bareh wah taq beniat yaq gaweq sembah. Saq bahaye niki, ndeq nuah beniat, ndeq nuah berazam. Muq mati ndeq man sembahyang niki bareh, Pak. Ie gen beniat bae juluq. Berazam. Karena sholat di awal waktu itu hukumnya sunnah. Mun tengaji kan wajib. Nggih? Wajib ngaji? Nah, ya kena. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi fid daraini. Amin ya rabbal alamin. Bahas sembahyang sesi. Bareh kesinggungan korban. Araq semua korban, Ibu? Mudahan saq araq rezeki nggih. Naraq jari anu telemaq, jari tunggangan telemaq. Padang mahsyar, nyebrang Siratal Mustaqim, araq tunggangan telemaq, selametang. Bekorban, sunat. Sunnah yang dianjurkan. Mun bau bilang taq, ini sekali bekorban, mu tutuq unin, wah kelaeq unin. Yang sekali itu kikah, hakikah. Lamun bekorban jaq sunat bilang taun. Lamun araq, lamun ndeq araq jaq korban-korban perasaan bejuluan. Babu salatil jama'ati. Ai hadza bab yang menjelaskan tentang salat jamaah. Nah, ini kebetulan kita di masjid, bareh bareng-bareng sembahyang. Al-jama'atu lughatan, jamaah menurut bahasa itu apa? Apa kenen jamaah itu? At-taifah. Bahasa ulama, jamaah itu artin sekelompok. Segolongan. Bahasa tite. Karena itu dari firman Allah, wa minhu qauluhu ta'ala, "Faltakun ta'ifatum minhum ma'aka." Atau dalam ayat yang lain, "Wa ta'ifatum minalladzina ma'aka." Ya, artinya jamaah itu secara bahasa artinya sekelompok orang, segolongan orang. Wa syara' pun menurut syarak, menurut istilah, ya. Apa itu salat berjamaah? Rabtu salatil ma'mumi bi salatil imami. Hubungan atau keterkaitan salatnya makmum dengan salatnya imam. Ada hubungan keterkaitan antara salatnya makmum dan salatnya imam. Itu jamaah menurut istilah. Jarin berjamaah niki ada hubungan makmum dengan imam. Makanya makmum itu harus mengikuti semua gerakan imam. Namanya makmum. Kecuali araq to ndeq nggo nurut. Ada hal tempatnya makmum itu tidak boleh mengikuti imam. Apa dia misalnya? Makmum itu tahu dan sadar kalau imamnya lebih rakaatnya. Ternyata sembahyang Isya mula empat rakaat, imam lima. Papan sama no jaq mele bati doang. Namanya manusia, khilaf, lupa. Lolos Pak Imam taek lima rakaat. Makmum temuri, on lima. Menegur jamaah di belakang, "Subhanallah." Karena imam tidak dengar, jadi ndak turun-turun. Soal imam nu gedok. Subhanallah. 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 Nen mele tun. Maka makmum tidak boleh mengikuti imam. Lamun makmum taek bin nurut imam, ndeqman tegur, ndeqman mele tun, ternyata aku milu, makmum, aku harus mengikuti imam, munin. Taek kan, batal salatnya makmum. Lalu bagaimana pilihannya? Dua. Mufaraqah. Sugul dari niat salat jamaah itu, tetapi tetap dalam satu barisan. Itu namanya mufaraqah. Ini mufaraqah, mun bilin tais terus dengan uleq. Kembeq mule baruq ndeq kanggo imam. Angkaq kembeq ndeq selesai sembahyang juluq ampun lalo. Angkaq sugul leq jamaah muni. Uleq ndeq ni aran mufaraqah. Mufaraqah itu tetap dalam satu barisan, cuma gerakan kita yang berbeda. Atau yang kedua, Bang, nggih. Mbe taoq saq rapet-rapet niki? Ndeqman saq rapet, saq rapet nanti. Atau saq kedue, pilihan saq kedue, pelungguh tiang misal lebih maraq saq baruq, tetegur ndeqn mele tun, pilihan yang kedua, setia menunggu. Sampai entun Imam Malik selesai rakaat kelima. Momot wah pelungguh, "Innaka Hamidum Majid." Naranan tununin. Mu saq bajang-bajang imam maraq saq baruq munu toaq. Subhan. Saran dengan imam toaq. Mancet tundoan 3 menit. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Iku baruq. Ndeqman entun nina. Allah. Allahu Akbar. No, entun roan 2 menit. Ndeqman taek malik. Allah. Buit julu nyuju. Hah? Araq menuntan. Araq. Mbe tebalin. Wah, toaq. Iye gen munah toaq, jah piaq jari imam. Ini berkat toaq, uni laun laguq subhanallah. Wah, ayat tu tuli ngepot isiin. Munah toaq jaq bedoe, beleq koloq ni. Wah, engkah tao kene sin. Wah, tetep sin nu jari sya isiin. Aran jaq wah pengas. Munani ape kepuruq? Pade dait laun dengan saq ngoneq lalo entan jari imam ngaser entan anu. Terutame terawih. Mentang-mentang solah suare. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Makmum oneq, wah tutuq bace kabirang. Nie masih ngoyong leq Maliki yaumiddin. Munane makmum mentare saq tutuq imam bace Petihe nganti, kan? Terpakse jarin makmum. Mentare saq tutuq nganti. Ambarot. Lontar. Mangga. Kebayoq merek Londo. BHS, nah, yaq jeq mahal lu ni. Donggala, juara dunia. Iye gen kurang husuq batur ngoneq lalo bace Petihe. Kecuali terawih. Ini. Maka penting ada pemahaman antara makmum dan imam, ada hubungan. Makanya yang jadi imam itu orang alim. Dengan alim. Ndeq pandang toaqan doang. Nah, lain lin huruf-huruf tan jauq nenu jaq engkah wabeng nenu muri wah toq koloq. Nurul saq baruq tetegur-tegur nini entun. Aran joh butung. Ya Allah, mula sing ngembe, edaq tadah tau Ustaz. Enggak-enggak mele jari merebot Ustaz saq toaq uni. Mu ngebang merebot, ndaraq beruan nafsu dengan atek sembahyang ngisi. Allah, Allah. Mun taun ndeq sering andut batur. Coba aja setegas suara, lebih-lebih semantap suara nu piaq jari. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kan araq kegeregeten batur taek sembahyang. Wah, laguq edaq ie enggaq-enggaq be mele ketimbang ndeq araq. Ane dakaq-dakaq jaq betukah hayya 'alas shalah, jok hayya 'alal falah be juluan. Ini penting. Karena nanti ada saat makmum dan imam itu harus bersambung, harus berhubungan. Contoh, imam lupa kunut. Dalam mazhab Syafi'i, kunut itu hukumnya sunnah. Sunnah. Ternyata lupa kunut, Pak. Wah, ntaq jengku noh lanti. Ndeqn kunut. Makmum, "Oh, ni ndeq noh kunut ya, uni." Jah negur. Langsung saja, makam imam harus bekeh di situ. Ambil tegur-tegur, turut ke bae. Nah, ini. Araq-araq cerite. Kebagus paseh ni. Demen wah takbiratul ihram selapuq sepi. Baca kabirah selapuq sepi. Memulai imam. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun. Subhanallah. Unin makmum temuri. Badeq cek belulu ayat kuning. Unin angan. Mun genti malik. Coba selainan. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja. Subhanallah. Ya apa kena ni bawa duha masih. Qul huwallahu ahad. Subhanallah. Inna a'taina. Subhanallah. Karena imam seni ndeqn paham. Apa nin makmum temuri? Ndeq muah baca Fatihah. Batal ndeq bayar saq kena ndeq wah baca Fatihah nu. Hah? Donasan dulu. Batal ndeq? Ndeq muah baca Fatihah ni. Hah? Otomatis. Ha. Ada kaidah fikih mengatakan begini. Kalau satu orang yang salah dan menyelamatkan orang banyak, itu ndak masalah, Pak. Ande nandeq kena menu nane nie. Ande nandeq tegur kena ndeq muah baca Fatihah. Selapuq jait sembahyang makmum kembe imam ndeq wah baca Fatihah. Laguq gara-gara nie kena ndeq muah baca Fatihah, selamat selapuq jarin. Ataupun ande pun pendapat yang mengatakan batal, mesaq naq batal, Pak. Araq saq kena ndeq batal, Pak. Karena dia menyelamatkan orang banyak. Monin Masjid Agung tu naq sembahyang menuntan mu pira ribu manusia tu. Mu gara-gara imam ndeq wah baca Fatihah kan ndaraq kena nan. Untung nie saq muni bener baru kena. Ndeq mah baca Petihe, akhir saq lain milu selamat. Kalaupun dia batal sendiri. Oi. Maka ada hal-hal yang harus berhubungan. Apalagi contohnya sembahyang, duduk di antara, duduk tasyahud awal. Atahiyat pertama kan sunat, Pak. Sunnah. Imam lolos taek, lupaq atahiyat kedua nen. Posisi imam sudah berdiri ataupun mau mendekati berdiri, makmum mengatakan subhanallah, ande maq entun malik batal sembahyang. Kembeq? Karena sunat. Sementara sujud rukun. Mun kalahan saq rukun, mun paleq saq sunat. Apa sih tegenti meno bareh? Sujud sahwi. Masih mapal menteren sujud sahwi, nak? Bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sauma ghadin an. Hah? Onden iya. Subhana man la yanamu wala. Maq paran jaq bau-bau tebelok-belok baru. Mulai jaq belok mangan kejok senggigi seberaq. Andai pun misal ndeq sujud sahwi, lupa. Assalamualaikum warahmatullah. Ane ndeq wah sujud sahwi, sah ndeq sembahyang? Sah, karena sujud sahwi sunnah. Pembaye laguq, Pak, nggih, pembaye. Karena nanti ada hal-hal yang berkaitan. Pada maraq misal, den tao lain ayat, dan baca peti, baca ayat kan. Ni laun, oi, bin paksa diri harus dait ayat senu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Iya doang ton ngusing. Den ini tutu. Ane lamun de ini dait lain, Allahu Akbar. Ini mam kembe lu petutu-tutu. Bang. Nggih. Selapuq berniat untuk sholat di awal waktu. Jadi niki, ada hubungan, ada keterkaitan antara sholatnya makmum dan sholatnya imam. Aqalluha, paling sekediq, paling ndeq naraq dengan berjamaah niki imamun wa makmumun. Imam kance makmum. Nah, ini penting. Kalau dia antara sekeq kance due berimam. Biasa subuh tong girang kan, laguq tebalik, tebalik. Tebalik. Merebot di Seninen soal. Kelelah kedengah merebot tebalik, sila ina ama semeton jari teberjamaah uni. Pahalanya 27 derajat. Araq jaga 18 kali baca ndeq nemat. Pendaq baca nubun genti, subhanallah wa bihamdihi uni. Subhanallah uni. Kena sandeq nalla apa uni? Araq jawah toaq apa? La hawala wala. Neneq kaji, araq jawah ndaraq gigi, Pak. Ndak kan sakena hawala wala, be aneh. Untung sairup di masjid seno. Enen ndeq kamat, wahen menah. Kamat, njaq makaq-makaqan kecendue. Senine ndait sememe. Nah, lamun ternyata dua, imam saja dan makmum, itu sudah termasuk jamaah. Dan dia tetap mendapatkan fadilahnya jamaah. Berembe model, lamun kecedue berjamaah, saf yang paling bagus itu adalah makmum berada di posisi mendekati kakinya imam. Jaraknya, Pak, ukuran mate naen imam. Pokok bejulu sekediq mate imam si makmum sah. Ni kecendue sembahyang tu taun. Araq menuntah. Nah, nane muntah ngaji engkah. Berembe tanpa di sini. Tetep jadi patokan kita metenai. Pokon bejuluan metenai imam jaq sah wah. Mu berembe nani lamun ranggut lagu makmum juluan si imam. Ternyata ranggut makmum bilu. Mun salip ranggut imam. Tetep jadi patokannya adalah maten. Takkannya ranggut nok bejulu sampai to pante lainen. Tetep jadi patokannya adalah matenai. Maka posisi dia berdiri di tengah. Tengah sini. Datang lagi nanti satu masbuk. Maka berdiri makmum itu di sebelah kiri, persis seperti yang di samping ini. Sama, tetep jadi patokan matenai. Dendeq sambung ngerti, to lain sambung selapuq jari L. Meren kunci T, ruan kunci L. T to imam, to lain makmum selapuq, T jaq kosong. Itu sering saya lihat itu. Berembitan, datang malik sekeq, maka posisi yang satu nomor tiga berdiri di tengah belakang. Maka nanti yang kiri dan kanan ini mundur ke belakang, Pak, untuk mensejajarkan diri dengan yang di tengah. Itu aturan saf yang benar, yang disunnahkan. Karena lamun saf niki tidak sempurna, maka sholat kita tidak. Kan iya bayun ini imam saf, saf ini imam. Fafahang sap, ini dinta bahasa Arab kan. Dinta kena sau sufufakum. Ini aja fafahang saf. Ini. Mu araq siq penter, jaq. Kelebihan penter ni tu, jaq. Mbe jaq ton mau rebonding, rebonding. Ndeq kadu bahasa Arab, bahasa Inggris kadu. Rebonding, rebonding. Apa bem rebonding, rebonding, Pak Imam? Ternyata dengan salah lo rebonding burus nu pelurus kena. Mu iya tu nak kadu entah lalu rebonding, rebonding. Ndeq ni iya bulu. Nenek kaji. Apa tu nak selapuq kadu rebonding? Nggih, giram rebonding, Ibu? Oh, giram. Semoting endah nggih. Demen seminggu mau keriting malah. Ini. Fadluha kabirun, ya Allah. Saran dengan berjamaah niki, sembahyang niki, beleq gati kelebihan, beleq gati. Sampai bahasa Nabi, Bu. "Idza ra'aitumur rajula," apabila kalian melihat seseorang dengan, mum serius sermin dengan niki, "ya'tadul masajid," bolak-balik ke masjid, salat di masjid, bolak-balik ke masjid, "fashhadu lahu bil iman." Sembeq wah dengan nu bahasa Nabi, paran wah dengan nu dengan beriman. Karena hanya orang-orang yang beriman yang datang ke masjid, Pak. Hanya orang-orang beriman yang datang ngaji ini. Kesadaran, Pak. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Sesungguhnya dengan-dengan saq beriman, ie mele pemakmur masjid, ie mele isi masjid, isi pengajian, isi salat berjamaah, isi pendidikan, isi ngaji. Maka cocok Nabi bebase, lamun araq dengan demen jok masjid, salat di masjid, ngaji di masjid, bolak-balik ke masjid, paran ewah dengan nu, sembeq dengan nu, dengan beriman, base Nabi. Inna umara buyutillah hum ahlullah. Sai-sai pemakmur masjid, isi masjid dengan berjamaah, ngaji, termasuk keluarganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Laguq mun niki ja alhamdulillah masjid. Meni ruen tan dateng ngaji, meni tan sembahyang. Alhamdulillah. Tu lauq araq. Maraq saq baruq. Ndeq niniq penoq. Paling banter telu due. Bederek puiku. Akan ada yang mengatakan, hadis Nabi, memang ada yang mengatakan itu dhaif, ndak masalah. La salata li jaril masjid illa fil masjid. Tidak sempurna salatnya seseorang yang berdekatan dengan masjid kecuali di masjid. Nah, itu. Kan ada orang buta dulu itu minta izin ke Nabi itu supaya jangan salat di masjid karena dia buta. Oh ya aneh, kanggo masih aneh buta. Ndak julu, ndak, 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 bersenam. Mbe bale. Tuh, bau dengahan. Bau kedengah dengan ngabang bau. Oh, kalau gitu wajib. Nah, itu. Tapi standar itu adalah ukuran dengan ngebang ndeq kadu speaker. Mun kadu speaker janu senggigi bilang semangi kan. Nah, itu. Maka sila. Mudah-mudahan kita istiqomah. Nabi menjelang wafat, karing telu jelo, empat jelo naq bilin, pitu jelo naq bilin, beliau masih di masjid, Pak. Dan Nabi sudah jelas masuk surga, maksum. Kita ndeqman keruan, Pak. Ndeqman keruan. Neraka jauh pasti ruan. Mbe kena kepasti, mana-mana entah sejelo. Kan nanti orang masuk surga itu ada bighairi hisab, Pak. Ada juga orang masuk neraka itu bighairi hisab. Nggak enak surga doang bighairi hisab, Pak. Neraka masih araq bighairi hisab. Ndeq paye tetimbang-timbang, langsung tebejek terus neraka jahanam. Ndeq paye hitung-hitung. Sai dengan saq ndeq paye hitung-hitung langsung tebejek jok neraka jahanam. Dengan saq ajum, sombong, takabur. Baruq naraqan sekediq ruan doen beterus si. Kembeq ndeq barang lampaq kecenu baruq lu sembahyang. Bukan level saya itu. Bukan level saya uning kecenaq bergaul. Eh, kebagus gerak-gerak. Baruq mede cincin naq 4 gram. Mai de betelah mai kembeq. Mula jande nuah saq ramah lalo. Laguq demen beli gelang wi, Bu. Dengan ngirim emas bedoe nenu, tukun bedoe nenu, ndeq no sombong. Ape siq teajum, Pak? Selapuq mauq tenyinggaq. Gagah siq majum, gagah masih araq entah, mauq nyinggaq. Selapuq niki mauq tenyinggaq. Ndeq naraq bedoen tite. La haula wala. Mele selamet nu atau betegel nu? La haula wala quwata illa billah. Ndeq naraq daye, ndeq naraq upaya, kekuatan melainkan pertolongan Allah, Pak. Ite nyerioq, nyermin, ndeq nape gara-gara mate siq tenyerioq, ndeq. Lueq dengan bedoe mate laguq ndeq nyerioq. Bedoe tekentok, sumbeng karne, base alus enu. Lamun sumbeng kentok karne kemeng pelungguh, kemeng jaq tedampel tu, kemeng nying ni, jarang kemeng, sumbeng karne. Bukan kita punya telinga baru kita mendengar. Lueq bedoe dengan kentok laguq nu kedok. Ndeq tape gere-gere bedoe biwih ampoq tao ngeraos. Lueq dengan bedoe biwih laguq tao ngeraos. Ndeq nape gere-gere bedoe ladeng lisan. Sal-sal paling tinggi base alus. Bukan karena kita punya lisan baru kita bisa berbicara. Lueq dengan bedoe elaq laguq ndeq tao ngeraos. Lalu apa yang membuat kita bisa bicara, bisa mendengar, bisa melihat? Kita bisa melihat karena ada asma sifat Allah yang Allah titip, namanya sifat basar. Sifat neneq kadun tenyerioq. Ya pun tao bedengah karena ada asma sifat Allah yang Allah titip, namanya sama. Mendengar, berkalam, beruni, berucap, karena asma seneq mut singgaq, ite jaq edaq doen te. Dia pun jari panjak. Apa kenen panjak? Tukang jauq. Muq kenaq-kenaq entah jauq, barang saq tetitip. Muq nyinggaq. Ini gerakan nie saq tesinggaq, si Epin saq nyinggaq. Mbe apa kena gerakan nie saq nyinggaq, si Epin saq tesinggaq? Tu balik mun singgaq mobil gerakan nie. Semele-mele jauq mobil dengan mun pelantur tutu taoq. Maka-maka nulik bibaret. Alih bekas apa ni onen di naraq baret nuni Epin. Angkaq salaq tan ke baru. Aran mun dengan nyinggaq jaq semele-mele aran ndeq duwe dik nuni nen. Coba nite si Epin jaq apik tepaq. Kemance temau embek temak beli tolang botol. Mun ndeq naraq tadah taq ajum, congkaq, tinggi, sombong. Bareh munah menggah neneq mun bai te mun ndeq tao jagaq soalan. Meh, mun nyinggaq tie mateq bai te uni bubute ne. Nane doang wah ndeq tao nyerioq subhanallah wah joq-joq masih. Sai jaq tie uni. Ini ruan, Pak. Bedengah doang nane mun ndeq gomet ndeq ngengat. Bu. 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 Ndeq beleq suare nun gorek jaq apa nun inen. Baru tempoh jaq keriaran wan belon tekenceng empun ndeq ngengat. Ini artinya, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Yang pade tepetulak jok asal kejadian side pade, mun ndeq side pade mikir. Ye gen dengan mate demen malam nelung nu inaq. Saq mate-mate nu ketuane bae. Kan ie giran kadun jare dengan toaq laeq. Nike saq kadu kitab Daqaiqul Ahbar nu. Kadu behikayat jare laeq. Nyaer. Araq nete masih. Nu ndaraq. Tu lauq jeq masih, Pak. Laguq sekali mbe jagaq. Sekali setahun nggih, dengan bilang mate taoq. Malam nyiwaq nu jaq wajib. Ye jari prenget-prenget. Itu yang harus kita terhidupkan tradisi itu, Pak. Tradisi yang luar biasa. Kan ie unin tucap tu. Pada malam ketiga orang meninggal dunia, nyawanya minta izin kepada Allah untuk melihat jasadnya. Kemudian dia teriak nyawa itu dengan ucapan yang sangat dahsyat. Uni nyaer tu kan. Ternyata betul, Pak. Malam nelung, malam mituq, malam nyiwaq bekuih nyawe nu dalem kubur, Pak. Ande maq pade dengah jeq palengem. Sembahyang ini. Ande maq pade dengah jeq palengem. Si kembeq, si unin suaren dengan mate. Ane lemaq mbe cobaq nani. Bau masih lemaq aru nganjeng tu tengaq rurung nu adang pusus-pusus pelik doang. Dar! Mati. Cobaan. Kembeqn bekuih. Nyurak malam ketelu ni ampun kene malam nelung. Tulak nyurak malam telu. Sengaq awak saq mulai samun banggang niki, Pak. Samun pade senengan ini, samun pade poles bebilang jelo, mun pade skincare, mun pade rawat, ndeqn bani kotor awak pelungguh mesin pandiq daos. Malam ketelu mulai bak. Darah campur nanah sugul leq selapuq loang. Ane, wah metung loang pire kelueq nine? Hah? Oh, ndeq mauq hitung loang. Berembe tande wah hitung loang. Coba jaq bareh hitung nggih. Subhanallah. Mete hitungan bareng-bareng. Due loang penyerioq. Iye, pun araq rantein mate. No. Due loang kentok, iye, pun araq rantein. Due loang erong. Iye, pun araq rantein kingi. Kembe ndeq kena tai Nero. Wah enem. Mbe lain sekeq? Biwih sekeq. Mesaq beloang sekeq. Saq lain due doang. Iya, tesuruq lueqan ta bedengah daripada ngeraos. Lueqan ta pade nyerioq daripada nimin balik lueqan biwih si batin. Lueqan raosen. Aini. Wah pituq wah. Mbe lain endah? 12 baru kelueqin. 12. Hai barang kena siwaq. 12. Mae. Mune kalah beng kerokok Surya sebungkus. Betaroan dia. Pituq wah kan, mbe lain due, loang susu. Lah si mun beda beloang, mbe lain sugul. Beloang ndeq bapak-bapak. Ndeq bani sebut susu mule baru. Laguq ape ni gak sebut sekerah balon. Anu iaran kan. Balon aneh. Due loang balon. Kan? Loang laban. Pelungguh melas sing bahasa Arab isim lawanan. Due, pire wah jarin? Pituq terus due. Aneh. Masih ndeq? Masih. Sekeq loang pusat. Iya pun teparan aran tain. Oh, me paran ndeq beloang pusat teh. Coba jojoq ya bare. Mbe lain endah? To julu dait muri bareh de boyaq angediq de. Ya pun jari 12. Oh, nundeq wah pade itung loang seluk. Laguq nyikat sama sirup, ya ampun disebut betai. Lamun wah mate malem nelu, engkah jari tai, rubah menjadi nanah campur darah. Ya ampun, bekuih nyawe enten, Pak. Ane lemaq tebedai te ane mudah mati. Anu wajib tedai te soal mati seni, Pak. Mbe jage taon, bareh jage lau, nelat jage kan. Bani ne mati nak. Bani ne mati. Bani doang. Mau bani, mau tidak, harus berani. Mau siap, mau tidak, harus siap. Hun. At kembe lo takut mati, aing bered ke neneq. Mbe tanda ndeq takut mati lah sing lueq antat berugung. Masjid kenjulun bale, det bale tae. Upapah deket Tuhan bareh, melem tame surga, meleng, kuning paling beleq suare. Elor jeker begerepet. Emparan papuq jage epe surga. Nan minaq. Ah, itu, Pak. Ye leq malem itu mu nyuraken. Sere beleq ni nyurak. Kembe sengaq wah mulai loas mate ndetu. Penyerioq. Sengaq ye paling julun tepoloq laeq ampun paling julun sede, Pak. Malem kesiwaq ie pun ngempok. Awak geni ngempok, pecah jari tanaq, lebur. Jadi santapan cacing tanah. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam. Toneng, noneng, noneng. Bang Haji Rhoma itu luar biasa itu, Pak. Coba kalau kita serap makna lagunya itu luar biasa itu. Tubuh pun kaku, terbungkus kain kafan, tiada guna lagi pangkat, harta, dan jabatan. Tinggallah ratapan dan penyesalan, menunggu peradilan Yang Maha Kuasa, menunggu peradilan Yang Maha Kuasa. Karing maq, ndeq naraq pandang sai tie, ndeq naraq pandang tuan guru, ndeq naraq pandang pejabat, ndeq naraq pandang almarhum, ndeq naraq pandang gubernur. Semua ketika kita masuk di alam kubur itu sama di hadapan Allah. Yang membedakan kita adalah ketakwaan kita kepada Allah. Yang pun selapuq begelar almarhum. Mun dengan nine almarhumah. Lamun bencong aluminium. Berembe-rembe ruan Jawa mumah mate ticaq terus. Ndaq be penabeq dengan satu atas. Wah, mati ente soal. Wah, tiada artinya bangke ini, Pak. Jasad pun sudah tak berharga. Apa yang dapat kita lain daripada amal kita, Pak? Kedemen tendah sembahyang tu masjid enyes, Pak. Bersih, ngon. Menah. Dalem bale tot sembahyang, subhanallah, supak. Sujadah setahun jage ndeq noh tepopoq, demen sujud kesepuq. Ndeqman senine tengomeh. Han. Penang temen bale tot sembahyang deh, Pak. Ngomeh senine temacem unin. Demak sujadah berangkat jok masjid. Apa nomeh? Bareh demen toleq masih ngomeh tulak malik. Pentak no ngomeh ngone-ngone. Demen. Mauq tebedait meni kan baca batur telui. Taq saling ketuan. Sehat deside semeton. Uli sehat, alhamdulillah. Laguq mbeling gigi deside due tie nonin. Kan mauq tekeleleq, mun tu bale taoq. Ngiring saq dengan nine mule ndaraq bae. Dengan nine seni. Solahan to te periri apa-apa tu. Nile julun semame saq sembahyang tu kolo ono sekutangan. Nalen belekaq ni, nalen uleh maq. Wah, iya ton besalin tu. Allahu Akbar. Wah, iya andang tu. Pasti lantung isi linangan de bapak ni. Ini sembarang barang dah, dah sere gantung inaq-inaq ni. Kuno sesolah lalu apa tu, tu robek. Solah atot peririn. Lamun tu masjid kan ndaraq ndait napi-napi, Pak, aneh kebersihan. Kaligrafi ntaraq, kipas taraq. Tu bale, ya Allah. Itu lebihnya kita sholat di masjid. Mudah-mudahan saya istiqomah. Demen nggih. Sehat, endah mau jalan-jalan kan. Irup jengkun telampak. Tahu deh baca trepok bomodong puruk melasik. Ah, ini. Kasih kediq tengkah. Masih juga pade. Ngoneq kaq ngaji masih, ya selawat, seberaq masih. Bejarak, Pak, pelungguh jadi serius selalu. Nggih. Memundang kemari jaya, kelemaq memendeq ndeq ke. Yo, kembe taq datang lah sing taq diundang. Tamu taq diundang dong jari ente. Nah, itu. Apa kata ulama? "Wala yatahawanu biha illa man fi qalbihi nifaqun." Sai-sai remehang sembahyang berjamaah. Sai-sai entengang, menyia-nyiakan sholat berjamaah, mengentengkan, meremehkan. Illa man fi qalbihi nifaqun, kecuali di dalam hati orang itu pasti terdapat sifat munafik. Hanya dengan munafik ya berat jok masjid, Pak. Arote beto kaq sembahyang kembe. Nguni. Seni kaq jok masjid. Mute baleng kebae. Mengentengkan sifat namanya berjamaah, itu terdapat sifat munafik dalam hatinya. Kedek lalo merebot mu jam 10 ngebang Zohor. Maraq saq baruq, Pak. Ndeq kamat, tuh, ndeq naraq dateng. Mbe lain pade unin, untung ndeq menunin bace amalan. Mbe lain side pade jamaah maek taek. Untung ndeq kene menu bi marboten. Mong kedak lalo, mong ngebang jam 10 kelemaq. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, ni. Ape guna ngebang merbot setahun ni jam 10 kelemaq, ya? Oh, jogang juga merbot setahun ni. Ape guna kebayon? Dengan lauq je ini epek base. Laguq ndeq ne petu lauq taun kejadian. Cerite nen. Cerite nen ni. Demen wah ngebambe dengan saq kan bakat bioleq, dengan saq nyike meroyak bingkah, dengan saq nyike nyerut bingkah. Bengaq dengan ngebang Zohor jam 10 kelemaq. Mun lalo selapuq jok masjid, makan-makan dateng etu, untung lenting lawang si merbot. Demen engkah kaye ibu. Mun ngengat luah, un, ape je araq jamaah ini kelueqin? Merbot. Anu jogang berembe ini. Anu tedem berembe, nu ngipi berembe. Nani jam 10, iya, nani jam 10. Apunin merebot. Naon ketan jam 10, jamaah bi kenaonan. Beterus ape gem ngebak? Bareh jam 1 kelalo jok bandara. Nani mungkin ngebang, edaq ji pengebang bareh uni nen. Sudah dah kaq pade rapet balem, betembok balem, beleh balem, barem ke masjid, nunde aku taek, dia maq gemes pade taek uni nen. Side pade jage ni jogang. Ngebang subuh seninaq kedoan tae. Zohor telangem. Asar edaq rulengonem. Magrib kriwus-riwus. Isya, ape lagi? Nani pakah ngebang ndeq iye waktu Zohor jaq iye tu pade dateng. Side ini salah ton pade dateng, lah side mana araq waktu, masih dateng, biar jogang. Laeq 2000, sekitar 2016 laeq. Liwat ke tiang leq sopoq masjid, toling ke ngaji. Kesolah uni ngebang leq masjid sedian. Ye siq penasaran tiang ampoq ke betelah. Gamaq kesolah. Mubang Mataram nu kadu. Bang Ujung Pandang nu. Hayya 'alas shalah. Iye kadun ngebang. Kebagus bengaq ke tiang. Mok betelah. Ndeq kemalo bae tuduq siq penasaran, mbe taoq saq kebang tie. Kesolah uni. Makaq-makaq tame nus pileq mimbar nu. Mbe taoq ngebang. Mase naq kaset uning ke. Boyaq kaset, edaq suare kaset. Mu kenurut wah kabelen situ. Maka-maka ke dalem beduk tun tindoq. Sulen tindoq ngebantu dalem beduk. Hayya 'alas shalah. Ape gemeriaq tam ngebang meton? Timaq merini tam ngebang, edaq dengan milih tae, kuni ne. Aye penyakit tite, Pak, leq Lombok, aran doang 1000 masjid. Teken doang 1000, laguq isine edaq. Lueq dait ke masjid ke Lombok sini, saq jelo Jumat doang tentu bukaq. Maka-maka nyapu jelo Jumat, teng belencak jari bersap. Kita semangatnya luar biasa bangun masjid. Semangat kita. Gotong royong kita. Beramal kita. Laguq demen jari, ndeq tengkadu, nan. Ndeq maraq dengan barat niki, dengan-dengan jaoq luar negeri, luar daerah niki, Bu. Sekeq jari miaq masjid dengan saq sugih-sugih niki. Nah, sekeq miaq, sekeq pinaran. Demen jari selapuq tauqn. Itu bedanya, kita semua yang mengerjakan, demen jari sekeq nauqn. No. Apalagi naq lambat gaji merebot kan ndeqn mele. Ndeqn araq te jelas sing mat kembelo pereq mun tendeq leket. Iya, kecuali mun saq leket doang no pereq. Kama qala ba'duhum, sebagaimana firman Allah, hadis Nabi, wa fil hadisi, inna salatal jama'ati ta'dilu 25 min salatil fardhi. Sembahyang berjamaah itu lebih utama daripada salat sendiri. Lebih utama pire tingkat derajat? 25 derajat. Yang hadis ini 25, ada yang mengatakan 27. Itu satu waktu, Pak. Andai taq sembahyang mesaq tuh. Piran taq mauq 27? Hah? 27 kali. Ndeqman bos palen, Pak. Satu derajat itu seperti besarnya dalam kitab tafsir Jalalain. Maraq kebeleq langit dan bumi sekeq derajat, Pak. Iya kebeleq pahale berjamaah sini. Sehingga 27 derajat, selae derajat. Andin sejelo semalem 27 atau 25 kali 5. Pire? 27 kali 5. 100 kali 27. 135 kan? Ini saq biasa-biasa bedagang nih, apa gede ini monang? 27 kali 5, ndeq 135. Nah, coba hitung guru-guru matematika nih. Nah, iya, Pak. Mun kurang, bareh melurusin. 135, itu yang kita dapat sehari semalam. Lamun sembahyang mesaq sejelo semalam, pira maq mauq kejar 135? Enggak mauq. Putun doang, saq lime. Sebulan-bulan maq sembahyang ampun maq bau paleqn. Saq sekali itu. Saq sejelo semalam. Makanya kan ada kisahnya itu, ulama yang tidak pernah meninggalkan sholat berjamaah. Satu waktu tidak pernah selama hayatnya. Kecuali satu. Sekali. Wah, sekali, Bu. Sembahyang Isya, mau terlambat gara-gara temuin. Makan-makan jok masjid, wah engkah dengah. Wah bubar, muni ndeqn mauq sembahyang berjamaah apa unin. Melengo menitu masjid siq nyeselan baruq saq terlambat. Ya Allah, merasa sangat luar biasa ten merasa diriq saq ndeq mauq berjamaah. Akhir mauq inisiatif. Meni betan maeh. Ak sembahyang Isya 27 kali unin. Sembahyang Isya 27 kali sembahyang. Demen oleq, oh, cemoh wah. Ah, mauq kuah unin, saq 27 derajat unin. Oleq dateng balik, mesare tedem, ngipi. Napi ipin ulama niki? Ipin tunggang jaran. Selapuq saq baruq niki lueq kelompok dengan nike tunggang jaran, muq pelai. Ie sabin paleq, ndeqne bau paleq kelompok nu. Pade tan tunggang jaran. Makaq-makaq betelah mun beketuan, sai side semeton kelelah kepaleq. Ndeqne bau dait kisiq padahal pade tet kadu jaran. Apunin bejawab, "Oh, aku ni golongan dengan saq berjamaah Isya ne." Han, sampai 27 kali sembahyang Isya, ndeqman bau ober, Pak. Mudah-mudahan kita istiqomah. Fawaiduha katsir, kelebihan lueq. Saq pertame, qabulus shalah. Sai-sai berjamaah, teterimaq sembahyang. Wallahu a'lam bishawab. Teterimaq sembahyang, Pak. Kembeq nampun bau teterimaq sembahyang dengan berjamaah? Basen ulama, wah, pasti teterimaq sembahyang. Sengaq meni model berjamaah niki, Pak. Tulus kancet kan, kancet 40. Apalagi 40 kancet itu kan sudah ada doa satu wali di situ. Sudah wajib dikabulkan itu. Kancet 40 misal sembahyang. Mu imam, Allahu Akbar, baca Fatihah imam. Nyiken baca Fatihah imam khusyuk pada Allah. Khusyuk luar biasa. Makmum selapuq ndeq naraq be khusyuk sekeq-sekeq. Araq saq inget utang, araq saq inget balu, araq saq inget rabok, araq saq inget usahe, araq saq inget kepeng, araq saq inget montor, araq saq inget tagihan. Mu mesaq nimam nike, nyiken baca Fatihah, milu nyenterum bacaan Fatihah imam saq khusyuk, tipaq selapuq makmum selapuq. Itu hebatnya berjamaah. Engkah nusuq imam deme rukuq. Allahu Akbar. Wah, besalam ke coba balu baru ke bagus turun kincu nun. Misal. Mu ternyata engkah ni imam husuq lini ke rukuq. Tolek bucu saq pengon kecopot. Allahu Akbar. Husuq ni pas rukuq. Milu nyenterum beleq saq pengon kecopong latung imam mau. Ah, ini hebatnya berjamaah. Tapi kalau sholat sendiri, saya senterum. Saya lo senterum. Tentu hebatnya berjamaah, Pak. Nggih. Ayo, mudah-mudahan saya istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Tengah korban nih, wah, man malam. Mudah-mudahan di lain waktu, oh, berniat baik juluq, nggih. Berniat berkorban, dan anak rizkin. Detek korbanang dengan toaq tu masih bau, sawah mati. Ada korban wajib, ada korban wajib, ada korban sunnah. Kalau dia orang tua kita pernah berwasiat, mun ke mati lemaq dikuah berkorban tadi, korbanang lemaq naraq kepeng, wajib jari. Laguq lamun dia berwasiat je, tetap berkorban boleh dan tetap akan lari kepada sedekah. Nah, itu. Araq soal kedua nui, berembe hukum korbanan dengan toaq kuah mati uni. Nggih. Lamun wasiat wajib. Dan tetap sampai korban itu. Tapi kalau belum berwasiat, tetap dibolehkan karena dagingnya itu, apa namanya? Tetap nilainya adalah sedekah. Nggih, mudah-mudahan ada manfaat barokahnya. Napi saq bau katur kurang lebihnya tunas sampure. Lamun araq tutur bahasa unikana adat eder, penyampaian saq kurang cocok, kurang pantas, salah keliru, itu datangnya dari dewek pribadi. Laguq lamun araq saq kenaq, itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, ihdinas siratal mustaqim. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.